Komið sæl og velkomin í vegavarp vegagerðarinnar. Í þessum þætti þá ætlum við að fjalla hjólastíga. En það vill nefnilega svo til að vegagerðin að sinna ýmsu öðru heldur en að leggja vegi og eitt af því að leggja hjólastíga bæði á höfuðborgarsvæðinu og út á landi. Stígarnir á höfuðborgarsvæðinu sem verið að vinna núna eru líka hluti samgöngusáttmálans og eitt af verkefnum samgöngusáttmálans. En vegagerðin einnig í samvinnu við sveitarfélögin út á landi gerð hjólastíga á ýmsum stöðum og við ætlum að fjalla aðeins það líka. Og til þess að ræða þessi mál eru komin hingað þau Katrín Halldórsdóttir og Valtýr Þórisson sem frá vegagerðinni og Kristinn Jón Eysteinsson sem frá Reykjavíkurborg. Verið velkomin. Katrín, við bara byrjum á þér. Hvað er vegagerðin að gera hérna á höfuðborgarsvæðinu með hjólastíga? Já, það er góð spurning. Við erum að vinna að uppbyggingu á stofnhjólaneti og þetta stofnhjólanet vann sem sagt vinnuhópur á vegum SSH og í honum eru sem sagt fulltrúar frá öllum sveitarfélögunum sem að koma að samgöngusáttmálanum og við útfærðum stofnhjólanet og þá kom í raun og veru sveitarfélögin og settu fram sínar óskir hvaða leiðir ætti að vera stofnhjólaleiðir innan síns sveitarfélags. Svo var þessu öllu púslað saman og þannig sáum við ákveðna myndast á leiðum sem tengja saman þá helstu hverfi og sveitarfélögin og já, þannig að það er einfalt að hjóla á milli sveitarfélaga, það er ekki þannig að þú þurfir að fara út úr einu og koma aftur inn í það á einhverjum öðrum stað. Akkurat, það er svona betra að hafa það þannig. Og við getum séð hérna mynd af hjólaleiðunum á höfuðborgarsvæðinu og þetta kerfi þá sem verður hérna unnið með í áframhaldinu eins og sést þarna á næstu árum. Einmitt, þetta er sem sagt afrakstur þessara vinnu sem ég var að segja frá, þetta kort sem sýnir þá þessar stofnhjólaleiðir og samgöngusáttmálinn er sem sagt fjármagnar stofnhjólaleiðir en ekki allar leiðirnar. Við þurfum að forgangsraða verkefnum og kortið til hægri sýnir raun og veru það er framkvæmdir sem verði í fyrsta forgangi og eru í uppbyggingu á tímabilinu 2020 til 2024. Árið 2022 í dag, þannig að eitthvað af sér komið og svo sjáum við hérna á næsta korti þá framkvæmdir í öðrum forgangi, framkvæmd 2025 til 2029 og svo loks í þriðja forgangi 2030 til 2033. Þannig að við sjáum fyrir okkur að geta fjármagnað með samgöngusáttmálum þessar uppbyggingar á stofnhjólanetinu en stofnhjólanetið er þó aðeins stærra og þá er það bara á höndum sveitarfélögin raun og veru að fara framkvæmdir á þeim leiðum sem að samgöngusáttmálinn ekki fjármagna allan eins og staðnir í dag með það fjármagn sem við höfum í dag. En þetta er hansi viðamikið kerfi? Heldur betur og eins og ég segi tengi saman sveitarfélögin og helstu hverfi þannig að þetta er mjög mikil búbót fyrir þá sem eru að hjóla og nota hjólreiðar sem samgöngumóta að komast svona greiðlega á milli staða. Það er svona helsti tilgangurinn í þessu öllu saman. Og það eru margar tegundir á hjólastígum? Já, við erum aðalega að vinna með það að aðskilja leiðir gangandi á hjólandi. Eins og við sjáum hérna á þessari mynd, já, þá erum við að vinna með það að búa til þá sérstíga fyrir hjólandi vegfarendur og sérstíg þá fyrir gangandi. Og með þessu þá erum við að minnka núningin á milli þess að tveggja vegfarendahópa, þeir sem eru að ferðast á hjóli og þeir sem eru að ganga. En vissulega komið þessu ekkert allstaðar fyrir, en þetta er svona markmiðið að reyna að búa til svona sem kallum tvöfalt kerfi. Og þessi mynd sýnir einmitt framkvæmd við Eiðsgranda, vestur í bæ, loftmynd sem þið sjáið þá eru þarna göngustígar næst sjónum, svo sést á loftmyndinni hjólastígar með svona miðjulínu til þess að aðskilja þá akstursstefnu hjólandi og svo sjáum við götuna og þegar við erum með svona kerfi með tvöfalda hjólastíga þá reynum við að hafa það svolítið frá veginum til þess að bara auka öryggið í raun og veru. Og hér sjáum við framkvæmt, sem að er hérna þegar maður horfir á þessa mynd þá mætti nú halda að þetta væri svona á Arnarnesinu komin undirgöng en því miður er ekki komin en vonandi getum við hafið framkvæmdir á þessu núna í ár. Þarna stendur til að búa til undirgöng fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur og í raun og veru mörgum finnst ekki þægilegt að fara undirgöng þannig að við þurfum að vanda okkur vel
og við erum að reyna að hanna þau þannig að þau eru breið og há með góðri lýsingu, þannig náttúruleg lýsing í gegnum ljósop, þannig að við vonumst til þess að tilfinningin verði góð að fara þarna í gegn fyrir hjólandi vegfarendur og gangandi náttúrulega líka. Kristinn, við skulum snúa okkur að þér, hvað er borgin að gera? Já, það er meðal annars það sem og Katrín búin að vera að sýna ykkur hérna sem við erum að gera með ykkur í samstarfi við Vegagerðina og svo erum við með fjölmörg önnur smærri verkefni í stígagerð sem eru ýmist partur af hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar eða aðrir uppbygging á öðrum stígum í skipulagslegu tilliti. Þannig að það er margt að gerast í hjólreiðaáætlun. Við gáum út nýja hjólreiðaáætlun í Reykjavík núna 2021 á síðasta ári og er til næstu 5 ára. Og teljum hana vera mjög metnaðarfulla áætlun frekari uppbyggingu á göngu- og hjólastígakerfi í Reykjavíkurborg. Þannig að þið eru bæði með stoppstígana sem Katrín var að tala og er í samgöngusáttmálanum og síðan alla aðra stíga sem borgin er að vinna með eða leggja. Samgöngusáttmálinn nær sem sagt yfir þessu sem að Katrín lýsti hérna á þessu stoppstíga leiði sem eru megin leiðirnar á milli sveitafélagana og borgarhluta í borginni og svo eru aðrar leiðir þar sem við erum að mætti kalla svona tengileiðir og hverfabundna leiðir sem eru líka hjólastígar sem að verða í uppbyggingu koma hægt og rólega inn. Við erum svolítið með fókusin núna á að byggja upp lykileiðanetið sem stóru leiðir. Hinar koma inn svona jafnt á því en svona eftir því sem að við náum að fylla upp í þessi göt sem að vantar í stoppleiðanetið, þá fer fókusin að færast meira á göngu- og hjólastíga inn í hverfun og þá fer tíðið það að við þurfum að fara meira inn í göturnar líka og vera með stíga þar. Flesti stígarnir sem við byggjum upp í dag eru svona í þessum opni svæðum. En hvað menn þá að horfa til með stoppstíkjurinn? Vilja menn að við förum alltaf að hjóla í vinnuna til dæmis? Já, það eitt markmiðið, það að reyna að fá fleiri til þess að hjóla í og vinnu, en þetta snýst náttúrulega líka, þetta snýst mikið til að búa til góðan valkost við aðra ferðamáta í borginni sem þá strætó og einkabíllinn og aðrar leiðir. Við erum ekki að reyna að segja við fólkum að þú átt að fara að hjóla, heldur erum við að bjóða upp á það að fólk getur sagt að nú ætla ég að hvíla bílinn þennan daginn og ég ætla að fara hjólinn í vinnuna. Við höfum valkost að móti öðru. En þú ert líka með nokkra myndir af hluta verkefnin ykkar? Já, ég ætla að sýna bara nokkuð verkefni sem við erum að vinna með í þessu leiðanetti. Þessi mynd sem við sjáum þarna hluti af þessu stoppleiðanetti sem hér búið að sýna áður. En engu að síður það verkefni sem Reykjavíkurborg að fjármagna núna sjálf ekki hluti af samgöngusáttmálanum því að samgöngusáttmálinn getur ekki tekið eðli máli samkvæmt alla stíga. En þarna erum við að gera nýjan stíg í Elliðaárdalnum frá Bílshöfðanum og eftir Rafstöðuvegi. Og þarna önnur framkvæmd sem líka á vegum Reykjavíkurborgar og hefur ekkert með Vegagerðina sem slíka að gera en áhugavert að sýna þarna að þetta eru fyrstu drög að því að við erum að fara að gera breyta fyrstu gatnamótunum í Reykjavík sem verða hugsuð fyrir hjólandi á alla vegu í kringum í gegnum svona hefðbundin ljósagatnamót. Og þetta svona smarta eins og útlöndum það sem svona annar litur á hjólaleiðin í gegn? Hvað segirðu? Verður svona annar litur á malbygginu? Nei, það verður ekki í þessu tilfelli, nei. Ég hugsa að þetta verði hefðbundin malbyggslitur. Svona til að byrja með allavega. Og þarna erum við þá komin í verkefni sem við erum að vinna með Vegagerðinni. Við sjáum þarna þetta litla hlíðin sem gatan sem fer þarna í gegn. Og þar eru í framkvæmd núna byggingu undirganga sem eru komin og ekki búið að taka í notkun ennþá og í beinu framhaldi af þessu erum við að hyggja á það að fara með nýjan göngu- og hjólastíg eftir síðan allri skógarhlíðinni áfram og búumst í því að það sé væntanlega framkvæmd sem komið til á árinu 2023. Og þarna erum við líka í uppbyggingu á stoppleiðanetinu í efri hluta Elliðaárdalsins. Við sjáum þarna 2 áfanga sem eru frá gömlu Vatnsveitubrúnni þar sem Árbæjarsundlaugin
og alla leið upp að Breiðholtsbraut. Fyrri áfangin í þessu nær þarna upp að stígmótum þar sem farið er upp í Efra Breiðholtið og í þessum síðara áfanga þar síðan að byggja nýja brú yfir Elliðaána á stað sem að heitir Grænagróf og þaðan yfir að Dimmu sem er önnur brú sem Vegagerðin er að fara í að mögulega að byrja á þessu ári. Þarna sjáum við einmitt myndina af þeim stað, sko, þarna er Dimma. Myndin sem sjáum þarna hægra megin, það er mannvirki sem er þarna til staðar í dag og er orðið bara ansi hættulegt og erfitt yfirferðar, þannig að það er, við fögnum því mjög að fá þessa nýju brú sem gengur undir nafninu Dimma og þá verða aðstæður fyrir alla í dalnum og aðgengi umtalsvert betra. Þannig að það er mjög mikið raunverulega gerast í þessu málum öllu saman. Það er mjög mikið að gerast og það er hægt að halda svona endalaust áfram og ég veit að tíminn endist ekki til þess að fara yfir það allt saman en það er mjög spennandi tíma framöndan og mikið að gerast. En er áhugi í almennings á því að fá hjólastíga? Finnið þið fyrir því? Katrín? Heldur betur. Og eins og Kristín kom inn á þá er þetta náttúrulega mikið samstarfsverkefni og við öll sveitarfélögin sem koma að samgöngusáttmálanum, það er mjög mikill áhugi innan allra sveitarfélögin að fá stíga sem sýnir í raun og veru hversu mikið þörf er á þessum framkvæmdum innan sveitarfélagana. Þannig að ég held að þetta er náttúrulega ekki bara fyrir samgönguhjólar, þetta er líka fyrir börn sem eru að komast á milli staða og þá sem að geta ekki keyrt en geta hjólað, eru jafnvel ekki með bílpróf og svoleiðis. Þannig að þetta er náttúrulega fyrir rosalega fjölbreytta vegfarendur, myndi ég segja. Og þess vegna þurfa að vanda til verka og gera þetta vel og bjóða upp á góða og örugga innviði. En er þetta breytast hratt núna á síðustu árum eða er þetta sem mjög langan aðdraganda? Þetta er búið að vera fyrsta hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar leit dagsins ljós 2010 og síðan þá, allavega síðan ég hef verið með þetta síðan 2000 og verið í þessu síðan 2015 með hjólreiðaáætlunina, þá hef ég séð í Reykjavíkurborg yfirleitt mjög svona þverpólitískan stuðning á bakvið uppbyggingu hjólreiða í Reykjavík. Það er vissulega þó menn takast á það plásið sem að hjólreiðar taka og það sem við vilja vera bara á bílnum. En þá er ég segja almenn breið samstaða að byggja upp hjólreiðastíga svona þannig að það sé allavega samgöngumáti sem valkostu fyrir aðra. Og mér langaði líka að koma inn á það að við erum í mjög breiðri samstöðu sveitafélagana ásamt Vegagerðinni að vinna að þessum málum og við byrjuðum á því fyrir sennilega þarna eitthvað staðar kringu 2015 og það samstarf hefur gengið bara mjög vel og það er ekki annað að finna á öllum sveitafélagunum að menn hafi mikinn áhuga því að setja metnað í þennan málaflokk og gera þetta vel. Það er alltaf betra þegar menn getur unnið saman. En við skulum aðeins koma okkur út á land, því að það er líka hjólað út á landi og Valtýr Þórisson, þú sinnir því svolítið fyrir Vegagerðina að þessar samvinnu sveitafélögin gerð hjólastíga. Já. Og hvað er að gerast í því? Það er semst þannig að þessar fjárveitingar til hjóla- og göngustíga hafa verið í samgönguáætlun síðan 2011 og voru fyrstu árin mest á höfuðborgarsvæðinu og Suðvesturlandi en samt í raun eitthvað allt land en í raun með samgöngusáttmálanum þá er þessi fjárveiting núna til verkefna þá utan þessa svæði sem að samgöngusáttmálinn nær til og það er sem fyrirkomulegi þannig að sveitarfélögin sækjum til Vegagerðarinnar þá styrki til hjólastíga og það er sem sagt bara mikill áhugi og við reynum að hafa sem sagt áætlun til 5 ára þannig að það er svona einhver fyrirvara á því hvað menn er að vinna en það er eins út á landi, það er mikill áhugi og mörg spennandi verkefni. Við hefum að fara yfir einhver sem búið er og er í pípunum líka? Já, þetta er dæmi eitt verkefni sem er í raun lokið, var klárað 2020. Þetta er í raun mörg af þessum verkefnum er í raun svona eins og þetta, svona milli þéttbýlisstaða, þarna eru 4 kilometrar á milli Sandgerðis og Garðs og það má í raun segja að þegar þessi sveitarfélög sameinuðust í Suðurnesjabæ þá var hvatinn meiri til þess að gera þetta en þetta hefnaðist vel og hérna er annað dæmi sem sagt
Selfoss, Eyrarbakki, Stokkseyri, þessar hvítu línur, þetta framkvæmdum er lokið við þessa hluta en þessi rauða lína þá verkefni sem verður á næstu árum. Samtals þetta 14 kílómetrar og hérna síðan eru við komin í Eyjafjörð og þar framkvæmd í gangi hérna við þennan stíg hérna milli Vaðlaheiðarganga og Skógarbaða sem að fara að opna. En síðan þá framundan þessi rauða lína þarna í Eyjafirði og frá Akureyri og yfir í Skógarböð. En þarna hægra megin síðan verkefni sem lokið fyrir nokkrum árum á milli Hrafnagils og Akureyrar, 7 km stígur. Og hér erum við þá komin hérna í Skútustaðahrepp. Það þessi hvíta lína þarna milli Reykjahlíðar og Dimmuborgar, þessu lokið, en það verið að vinna núna að stígum milli Dimmuborgar og Skútustaða, sem eru 11 kílómetrar og samtals þetta þá 16 kílómetra leið þarna sem verður lokið innan nokkur ára. En öll þessi verkefni finnst manni, þetta eru langar leiðir, þetta stór verkefni í raun og veru. Já. Og mikil vegagerð því að mann kannski haldið að þá hjólastígur ekki ódýr í byggingu. Nei, akkurat, þetta tekur nokkur ára að mjakast áfram í þessu en dæmum verkefni líka milli Hellu og Kolsvallar sem hérna byrjað undirbúa og verður vonandi innan fára ára, komin stígur þar á milli, 12 kílómetra held ég. Og hérna já, það sem sagt vissulega þetta hérna stór verkefni sem við sýna hér en það eru líka önnur dæmi þá styttri stígar líka. Og það er mikill áhugi þá út á landi líka að fá þetta. Er það út af umferðaröryggi eða hver ástæðan fyrir því að menn... Já, þetta umferðaröryggi, engin spurning, en þessir stígar eru svona meiri, kannski ekki hjólað í vinnuna, heldur meira svona til útivistar. Og hérna en vissulega eitthvað það að mann sé að hjóla líka í vinnuna þarna á þessum stöðum en hérna þetta eykur náttúrulega möguleika á útivist mikið að hérna bjóða upp á þessa stíga sem eru þá ekki leiðir eftir þjóðvegunum. En ferðamenn eru þeir að sækja í að hjóla? Já, það er auðvitað líka mikið það en hérna það hefur komið upp í umræðinu með að gera hjólastíg meðfram hringveginum en það er auðvitað hérna risaverkefni, það myndi taka dýrt og myndi taka mörg ár en hérna allavega milli Hellu og Kolsvallar, það sem mikil umferð, þá innan fára ára verður komin stígur. Einhvers staðar verður að byrja. Já. En þið öll segir mér sko, ég meina skiptir þetta máli, við höfum náttúrulega bara hjólað á veginum og það hefur ekki verið stórkostlegt vandamál. Já, ég held að þetta skipti alveg klárlega öllu máli eins og Vjaldi segir sko bara út frá umferðaröryggissjónarmiði er eitt, lýðheilsusjónarmið er síðan annað hérna sjónarmið í þessu líka og svo þetta fjárhagslega líka fyrir þá sem að hérna það geta eða þurfa á því kannski að halda að þeir hafi ekki efni á því að reka hérna bíl en það getur verið þægilegt að hjóla og stutt að fara. Þannig að ég held að segja að það eru margir hvatar þarna inni. Já, ég myndi tek undir þetta og líka það er svo fjölbreyttur hópur sem að hjóla og auðvitað náttúrulega samkvæmt umferðarlögum þá má alltaf hjóla á götunum og þeir sem að fara kannski mjög hratt velja sér kannski frekar að fara eftir götum sem þá ekki kannski með mjög háum leiflum hraða en það er svo mikilvægt fyrir þá sem að treysta sér ekki að hjóla á götunum að þeir hafi einhvern annan stað til þess að hjóla og finnst þeir vera öruggir og eru öruggir á og við erum ekki innanum líka alla mengunina og allt það sem fylgir umferð á götunum. En það hefur þá líka komið í ljós eins og verðist að sýna með því að vera aðskilja gangandi og hjólandi að það á ekki saman? Það á oft ekki saman ef að umferð gangandi og hjólandi sé orðin það mikil og við erum með hjólateljara víða á stígakerfinu og þegar við horfum í tölur þá sjáum við miklu aukningu sem kannski Kristinn veit meira og við sjáum líka hvar orðin þörf á að mynda aðskilji kerfi þar sem að það eru það margir gangandi og það margir hjólandi og það getur verið núningur á milli þessara vegfarenda og það hafa náttúrulega orðið
árekstrar bæði á milli tveggja hjóla og hjólandi og gangandi. Þannig að það er líka mikilvægt að aðskilja kerfið til þess að tryggja öryggi umferðar á stígunum, ekki bara að koma hjólunum á götunum, heldur líka að þeir séu ekki þá að trufla gangandi sem eru að nota gangstéttar. En þetta þýðir þá í raun að þetta er orðið miklu stærri mannvirki, þú ert komið veg, þú ert komið með göngustíg, þú ert komið hjólastíg og svo þetta kannski líka ennett stígin fyrir rafvæddu litlu umferðina, öru umferðina. Sér komið tími til þess að sýna það líka hjólaumönnum að þeir eiga líka pláss. Já. Og það er að gefa þeim líka pláss sko. Og rétt að kannski líka benda á það eða segja frá því að við gerð þeirra hjólaáætlun sem að nú er í gildi í Reykjavík að þá settum við okkur í sambandi við nokkra hagaðila til þess að vera í samráðu og spurja þá út í hvernig þeir vildu sjá svona hjólaáætlun. Og eitt af því var spurt hvort að þeir vildu leggja áherslu á aðskilnað göng- og hjólastíga fremur en eitthvað annað. En þá kom það einmitt fram að mörgum kostum að þá var þessi kostur númer 1 að menn vildu að borgarlegðu meiri setja áhersluna á að aðskilja þá stíga sem fyrir eru. En eru þessi hjólreiðamenn á stígunum, er þetta þá svona spandex hjólreiðamenn? Þetta byrjar þetta þannig að þetta eru þessir spandex hjólreiðamenn sem að hafa verið að keyra upp hjólreiðarnar og vöxtin í borginni svona til að byrja með. En ég er þess áskynja núna að við sjáum fleiri og fleiri tegundir hjólahópa vera að koma inn í stígakerfið og það fylgir því leið og að við höfum fleiri kílómetra af stígum til þess að hjóla á, að þá koma þessi hjólreiðamenn út og ég held að þetta verði þetta er svona ákveðin þróun sem á sér stað. Margir hafa veigrað við sér að fara út af því að þeim finnst að það er einhverjur hjólreiðamenn sem hjóla á hratt og eiga bara til að nánast keyra mig niður. En ég held að þetta sé svolítið að hverfa og maður sér það í ábendingum eins og talaðum að það verður svona næstu því slys á stígakerfinu. Þessum ábendingum fer mjög fækkandi sem að bendi til þess að nú eru hjólreiðamenn komnir á sér stíga og þeir eru ekki lengur í þessu konflikti við gangandi. Akkurat. En þetta er líka einmitt spurningum að hafa valið. Það geta valið sér þá innvið sem henta sér best, eins og til dæmis ef þú ert svona spandex-típan að þú getur valið þér að hjóla á veginum hratt með bílaumferðinni og ef þú ert bara hægfara, jafnvel þá er ekkert sem bannað þér að hjóla á göngustígnum ef þú ert jafnvel með börn á hjólum og ert að fara hægt yfir. Þannig að það er svo mikilvægt að bjóða upp á svona fjölbreytileika í innviðum til þess að fólk finni sér hvar þeir eiga heima í raun og veru og líði vel á að fara á hjóla milli staða. En vel til stígarnir út á landi, hver er reynslan verið? Er eitthvað heilt svona að allavega ánægju með þetta í sveitarfélagunum og einhverja breytingar hafa átt í stað? Algjörlega, maður hefur bara heyrt jákvætt talað þessa stíga en vissulega er það kannski hefur maður líka heyrt að þessi stígar sem eru út á landi það er blandaði stígar, það er bæði fyrir hjólandi og gangandi. Og þá kannski verður konfliktin meiri með þessa reiðhjólumenn sem eru að fara hratt og gangandi. En samt bara yfir allt mjög jákvæð reynsla bæði á stígnum þarna milli Hrafnagils og Akureyrar og eins á Snæfellsnesi stígur milli Ólafsvíkur og Rifs. Nú eins þarna Suðurnesjabæ stígur þar á milli, mikið notaður og til útivistar og bara mjög vinsælir. En vitum við það að þetta sé mikið notaður? Já, við heyrum af því og það er nú eitthvað byrjað að setja upp í hjólateljari. Ég er reyndar ekki með tölur það, til dæmis í stígnum þarna frá Hrafnagili og Akureyri, þar er komin hjólateljari en ég hef ekki sett tölur frá honum en maður sér það líka, það er bara þessi stígar er mikið notaðir. En á veturna eins og tíðarfærið hefur verið undanfærið þá kannski minna notað eða? Já, það er mögulegt að stígarnir út á landi séu minna notaðir þá en samt held ég ekki á Akureyrasvæðinu, ég held að þessi notaðir mikið allt árið. En það er einstaklega hér líka, eru menn ekki træddir við veturinn? Eins og þetta hefur verið núna undanfarið kannski síðasta mánuð, þetta búið að vera mjög þungt og erfitt en svona ef við horfum bara á svona eðlilegar aðstæður að þar sem að er hægt að hjóla að þá er fólk að hjóla allan veturinn, allan ársins hring og sá hópur fer bara stækkandi og við sjáum það að við erum með mjög marga hjólateljara á stígunum í Reykjavík
og við sjáum mjög greinilegan vöxt á fjölda hjólreiðamanna í Reykjavík og það hefur, sko veðurfar hefur vissulega þar líka áhrif ef við skoðum það per mánuð hversu marga við fáum út á stígana, en það samt ekki að hafa jafn mikil áhrif maður hefði kannski ætlað að það er mjög mikil sprenging í rafmagnsreiðhjólum á stígakerfinu í dag og þegar við komin á rafmagnshjóla þá er vindur og brekkur er ekki lengur svo fyrirstaða sem var. En þannig að framtíðin er nokkuð björt í þessu, en það er kannski bara að spyrja ykkur svona lokum hjóliði sjálf í vinnuna til dæmis. Katrín? Já, ég hjóla sjálf og talandi svo vetrarhjóliðar, þá langar mig að nefna nagladekk á reiðhjólum er algjör snilld, þótt þessi náttúrulega alls ekki snilld á bílum, þá er það algjör snilld á hjólum og það er yndislegt að hjóla bara í logni þótt að sé snjór ef að stígarnir eru vel ruddir. Ég held að við setjum nú smá undirtekninga á veðurfari síðastliðin mánuð, en ef það er ekki hálka og stígarnir eru vel ruddir og maður er á góðu hjóli og á góðum dekkjum, þá er ekkert mál að hjóla og ég reyna að gera sem mest að því og auðvitað ætti maður alltaf að vera duglegri en það er með svo margt sem ætti að vera duglegri en ég reyna að hjóla sem mest, já, og hef gert bara frá því að ég var krakki. Og þið? Ég hjóla allt árið í vinnuna, ég er búin að gera það núna síðustu 3 ár, þar á undan var ég svona byrjaður en núna hjóla ég allt árið þegar að verið kannski utan núna síðustu 2 mánuði sem að það hafa verið mjög sérstakir. En að þess utan, já, ég hjóla alltaf í vinnuna og þetta er 2,6 km fyrir mig aðra leiðina, þannig að það er ekki mikið vandamál. Nei, það er ekki 10-15 km að fara. Valtýr? Ég er meira að hjóla í frístundum utan vinnu, en hef reyndar áður tekið tímabil þar sem ég hjólaði í vinnuna allt árið og ég fannst að fara að ganga mjög vel. Það var einhver 1 eða 2 dagar yfir árið sem að komst ekki vegna skafla, en bara frábært að gera það. En þarf maður að taka sér tak til þess að fara að hjóla í vinnuna eða gera þetta að reglunni? Já, þetta er hugafarið, það er ekki spurning að setja sig í þann gír að ætla sér að hjóla en þegar maður byrjar þá er þetta bara algjörlega frábært. Ég tek algjörlega undir það, þetta er svolítið hugafarsbreytingi sko. Þetta er stundum oft sagt að maður þurfi 3 vikur til þess að breyta hugafarinu, en þetta verður þannig að þetta kemst upp í vana og ég hef til dæmis staðið sjálfa með því að þegar ég labba niður í bílakjallara hjá mér þar sem ég sæki hjólið í vinnunni, ég hef stundum labbað og ætla að fara að finna bílinn, ég er ekkert að bíl, ég er alltaf auðvitað á hjóli. Saman að því, Katrín? Jú, ég er algjörlega sammála og það er nú aðeins lengra fyrir mig að fara í vinnuna 13 km og þetta var svona smá þröskuldur sem ég þurfti að yfirstíga þegar við breyttum með vinnustæðina hjá Vegagerðinni, en fékk mér rafmagnshjól í vetur og þá er þessi bara fyrirstaða úr sögunni, þar sé þessi vegalengd. Ég líti á þetta bara sem minn ræktartíma í raun og veru að hjóla til og frá vinnu. Og ég held að við látum þessu lokið núna, það eru næg verkefni framundan og það er ekkert lát á gerð hjólastíga allstaðar og ég þakka ykkur bara fyrir komuna, við þökkum fyrir okkur. Í næsta Vegvarpi ætlum við að fjalla jarðgöng. En við ljúkum þessu núna hér og nú. Takk fyrir og verið sæl.